Шъуипчэдыжьышӏу, непэ актер сэнэхьатым ыкӏи ащ ишъэфхэм татегущыӏэщт. Ащ пае тизэдэгущыӏэгъу къедгъэблэгъагъ искусствэхэмкӏэ колледжэу Тхьабысымэ Умар ыцӏэ зыхьырэм икӏэлэегъаджэу, Адыгэ Республикэм культурэмкӏэ изаслуженнэ ӏофышӏэу Ацумыжъ Сарэ. Сара, уинепэрэ ӏофшӏэн сыкъыкӏэупчӏэным ыпэкӏэ къытфэпӏотэнэу сыфай сыдэущтэу актер сэнэхьатыр къыхэпхыгъагъа? Уянэ-уятэхэм сыд аӏогъагъа? Ащыгъум адыгэ пшъэшъэжъые актер хъунэу бэмэ адэщтыгъэп, агу рихьыщтыгъэп, о Ленинград театральнэ институтым учӏахьи къэуухыгъ. Сэ сизэманыгъом актерэу ухъуншъы театрэм ӏоф щыпшӏэнэу ар зыми ыдэтыгъэп. Сэри къысфадагъэп, сыкъызхахым. Арау, шъыпкъэу пӏотмэ, сяни, тшынахьыжъи згъэпцӏагъэх. Тэ ащыгъум радиом нахь лъэшэу бэрэ тедэӏутыгъ. Бибэ, Цурмыт Бибэ, ащыгъум дикторэу ӏоф ышӏэтыгъ, зэкӏэми тигуапэу джащ ымакъэ тыгу рихьэу тедэӏутыгъ. Сэ ар сэшӏэти, сянэ Тхьам зыдэкӏуагъэм щышӏу ешӏ, сетхьагъэпцӏэкӏыгъ. Мам, сӏуа, сычӏэгъахьи, сегъаджи. Джа Бибэ фэдэу дикторэу ӏоф тшӏэт. Егупшыси, кӏо, ыӏуагъ ащыгъум Бибэ фэдэу ӏоф пшӏэтмэ, сырыраз, кӏо ащыгъум, едж. Хэты сыд къыӏуагъэми, Ленинград пшъэшъэжъыер щеджэт, ащ пэрыохъу уфэхъу хъуна, ар зыфэдэ къалэр пшӏэрэба, бэрэ къыраӏотыгъ шъхьай, ышъхьэ къыригъахьэтыгъэп. Арау Бибэ фэдэ ухъутмэ, ащыгъум едж ыӏуи, джащтэу сычӏэхьагъ, седжэнэуи джащтэу хъугъэ. Етӏанэ къэтыухи, дипломнэ спектакль къэдгъэлъагъонэу тэ тичылэ тыкъызэкӏом, Силъэгъугъ сценэм сытетэу. Адэмые. Сценэм сытетэу сызелъэгъум ыгучӏэ изыгъ. Кӏо тӏани къэкӏуагъэхэм грим тынэгу зэблэтхъутыгъэба? Нэгур зэблэтхъугъэу сценэм сыкъызтехьэм, Алахьэ, олъэгъуа о зэрэпфэдэ къабзэу уипшъашъэ Ытӏанэ агу рихьыгъэн фай сигугъухэр дэгъу ашӏыхэ зэхъум, ежьыри тӏэкӏу кӏэжъукӏыжьыгъ. Ар ау псаоу щэӏэфэ ренэу къыкӏэупчӏэ зэпытыгъ. Сидыгъу адэ, Бибэ фэдэу, укъыӏууцот, укъыӏустэт радиом ыӏозэ, къысэупчӏы зэпытыгъ. Сара, къызыоухыкӏэм Ыпэ ӏоф пшӏэтыгъ уисэнэхьаткӏэ, ау етӏанэ кӏэлэегъэджэ ӏофшӏэным зыфэбгъэзагъ. Сыдым пае актер сэнэхьатыр бгъэтӏылъыжьи, кӏэлэегъэджэ ӏофшӏэныр къыхэпхыгъагъа? Кӏо, щыӏэныгъэм ащтэу къызэпегъафэ. Шъыпкъэу пӏотмэ, сэ бэрэ театрэм сыӏутыгъэп. Апэ дэдэ сэры къыӏукӏыжьыгъагъэри, арау сыкӏэгъожьырэп. Кӏо, сценэм зэ пыщагъэу узыхъукӏэ, ар егъашӏи пщыгъупшэтэп, ар ренэу угу илъы зэпыт. Арау мары минрэ шъибгъурэ тӏокӏиплӏырэ тӏокӏиплӏырэм щегъэжьагъэу сэ ӏоф сэшӏэ кӏэлэегъаджэу. Сэ сырыраз. Сэ лъэшэу сыгу рехьы, шӏу сэлъэгъу. Сара мары илъэс тӏокӏитӏу хъугъэу, ащыгъум тӏокӏитӏуми ехъугъэу актер сэнэхьатым, сценэм сыдэущтэу утетыщт, сыдэущтэу укъыщыгущыӏэщт ащ фэогъасэх. Сэри ащ пае мы зэдэгущыӏэгъум зыфэзгъэхьазыр зэхъум сыгумэкӏыгъ, Сарэ сыдэущтэу къысэплъыщт, сыд къысиӏолӏэщт сӏуи. Ныбжьыкӏабэ къакӏо актер сэнэхьатым зыфагъэсэнэу. Ныбжьыкӏэхэр Бо къакӏох. Ахэмэ ахэтэхы. Къакӏорэ зэкӏэ пштэнэу щытэп. Ахэмэ уахэплъыхьан фай. Тэрэзэу ежь ӏэпэӏэсэныгъэ горэ хэлъмэ, джар къыхэплъэгъукӏын фай. Сэ сыкӏэлэегъаджэшъ, сэ зэрэслъытэрэ, сэ тэрэзэу сахэплъахьын фай. Щыӏэх ащ фэдэ Ащ фэдэу къакӏохэрэри сэ шӏу сэлъэгъу. Театрэм ӏоф щытшӏэнэу сыфай, сценэм сытетынэу сыфай. Арау ежь ӏэпэӏэсэныгъэ театрэмкӏэ хэмылъми, ар къыгурымыӏоу сэ сыфай. Ащ фэдэхэри къыхафэх. Ахэми агурыогъаӏо. Ащ фэдэ профессие агъотын зэрамылъэкӏытэ. Сара, зэу къэошӏа джы кӏэлакӏэ пшъэшъэжъые къэкӏуагъ, уеплъымэ, актер сэнаущыгъэ, амал, ӏэпэӏэсэныгъэ хэлъмэ, узеплъыкӏэ зэу къэошӏа? Къеогъаджэх езбырым. Езбырэу къеджэрэм ахэр тэрэзэу къыуагъаӏу, тэрэзэу ӏупкӏэу хэлъыр, ежьхэм ӏупкӏэу хэлъыр къыуагъашӏэзэ дэхэ цӏыкӏоу къыпфаӏуатэ. Къыпфаӏуатэ хъумэ уеплъы, къыгурэӏуа мы къыӏорэм къикӏырэр, хьауми къыгурэмыӏуа. Ытӏанэ баснем къеджэ зыхъукӏэ тӏэкӏу зыкъыдешӏыжьы. Ащи тӏэкӏу зыкъыдишӏэу зыплъэгъукӏэ къызэрэгурыӏорэ мэхьанэу иӏэр къызэрэгурыӏорэр къыошӏэ. Ытӏанэ мо орэд цӏыкӏу горэ къаӏо, мо къашъо горэ къэгъэлъагъу, ытӏанэ удэгущаӏэ. Сыда мыщ укъыкӏэкӏуагъэр? Сыда шӏу зыфэплъэгъурэр? Сыда мы сэнэхьатыр къыкӏыхэпхыгъэр? Джащ фэдэу тадэгущаӏэ. Афэдэу уадэгущаӏэ зыхъукӏэ, ежь ыгу илъыр къыреӏотыкӏы. Сара, мэхъуба цӏыфым ӏэпэӏэсэныгъэ ин дэдэ хэмылъми, ау ыгукӏэ лъэшэу фаеу. Ащ фэдэм къыхэпхын плъэкӏыта актер дэгъу? Кӏо, ар бо гъэшӏэгъоны. Бэ дэдэрэ сштэрэп афэдэхэр. Бэ дэдэрэ сштэрэп, ар ау игущыӏакӏэкӏэ дикция зыфатӏорэ мытэрэзэуи сэштэх. Сэ шӏогъэшӏэгъон, мыр сштэмэ, мы идикцие, игущыӏакӏэ тэрэзэу сфэгъэ тэрэзэу сфэшӏыжьыта, сфытегъэуцожьыта мыр тэрэзэу къэгущыӏэнэу. Сэри джар шӏогъэшӏэгъон. Джа фэдэхэр сштэхэуи къахэкӏых, тезгъэуцожьынхэ сэлъэкӏы, арау цӏыфыр тебгъэуцуагъэ зыхъукӏэ игущыӏакӏэ тэрэзэу къэгущыӏэнэу, ежь ащ пымылъыжьы зыхъукӏэ зытетыгъэм къытенэжьэуи мэхъу. Сара, ебгъэджагъэмэ ащыщэу хэта анахь актер цӏэрыӏоу хъугъэу джыдэдэм тшӏэу, тлъэгъоу ахэм ахэтыр хэт? Актерхэри ахэтых, ытӏанэ кӏэлэегъаджэхэри къахэкӏыгъэх. Лъэшэу сигуап джыдэдэ къычӏэдгъэкӏыгъэхэр зэфэшъхьафэу къэлэ пчъагъэхэм адэсых. Мары Москва щыӏ Половинкин Иван. Резидент Комеди Клаб ӏоф щешӏэ, телефонымкӏи къытео, ежь Мыекъуапэ янэ-ятэхэр дэсых, ай къэкӏуагъэмэ къычӏэмыхьэу, сызэримыгъэлъэгъоу афэдэ хъурэп. Питер дэс пшъэшъэжъые Театроведческий факультет джа сэ сызщеджагъэ институтым къыщиухыгъэу джыдэдэ ащи ӏоф щешӏэ, дэгъоу ӏоф ешӏэ. Мыекъуапэ театрэм ӏоф щызышӏэхэрэ Удыкӏэко Ислъам дэгъоу ӏоф щешӏэ, шъошӏэн фай, Ары тэшӏэ, шъолъэгъун Ислъам. фай. Хъуадэкъо Азэмат дэгъоу, ныбжьыкӏэхэу дэгъоу рагъэжьагъэу ӏоф ашӏэ. Ытӏанэ сэ къезгъэблэгъагъэхэу кӏэлэегъаджэхэу къызготхэу ӏоф ашӏэ Сиюхова Анастасие, ытӏанэ Гармашева Светланэ, ӏоф щешӏэ Хьатхьакӏумэ Аскэрбый, ӏоф щешӏэ лъэшэу сырыразэу Шъхьэлэхъо Светланэ. Ахэр зэкӏэм тызэхэтэу ӏоф зэдэтэшӏэ зэгурыӏоныгъэ тазыфагу илъэу. Сара, джыри зы упчӏэ къыостынэу сыфай. Мары адыгэ пшысэхэм, усэхэм кӏэлэцӏыкӏухэм апае укъяджэзэ, социальнэ нэкӏубгъохэм къарыбгъахьэзэ, бэмэ якӏасэ хъугъэх. Сыдэущтэу угу къэкӏыгъагъа ащ фэдэу пшысэ усэхэм укъяджэнышъ, цӏыфхэм ябгъэлъэгъунэу, сабыйхэр ебгъэдэӏунхэу? Сэ лъэшэу сыкӏэхъопсытыгъ Джа пшысэхэм тӏанэ е хъишъэ горэхэм сыкъяджэмэ, шъхьай ӏофшӏэным упылъы зыхъукӏэ а зэкӏэ фызэдэхьын плъэкӏытэп. Ытӏанэ пандемиер къызэхъум тыщыс зэкӏэхэмкӏи. Сыд кӏо ущыскӏэ ар Сэ сипшъашъи ыӏуагъ, тетэгъатх, ыӏуагъ мам, ренэу угу рехьы, кӏо сэ си пхъорэлъф цӏыкӏухэм сакъыфеджэ зыхъукӏэ зэхахытыгъ. Сипхъорэлъф цӏыкӏухэр тыфаеп тэ теджэнэу, о укъытфеджэмэ, тэ тыкъедэӏунэу лъэшэу тикӏас аӏотыгъ. Джащтэу пшысэ цӏыкӏухэмкӏэ, етӏанэ тхыгъэ цӏыкӏухэм тыкъяджэмэ, тетхэмэ ахэр. къидгъахьэхэ хъугъэ. Джащ къыпкъырыкӏэу лъэшэу тӏанэ цӏыфхэр бэу къатхэхэ хъугъэ. Сара, тхьауегъэпсэу, уахътэ къыхэбгъэкӏи, тикъэтын укъызэреблэгъагъэм пае, бэмышӏэуи ныбжь дахэ хэбгъэунэфыкӏыгъ,